Kavuracağız. Osman'ı yıpratacaksın ve bunu Turgut'tan başlayacaksın. Kuruluş Osman yeni bölümde neler olacak? Her hafta artan aksiyon ve heyecan dolu sahneleriyle sevenlerini ekranları başına bağlamayı başaran dizimizin yeni bölümünde en merak edilen konu ise Naiman'ın Osman Bey'e teklifi ne olacak? Geçtiğimiz bölümde gördüğümüz üzere Naiman 40.000 nöker ile uç bölgeye gelmesine rağmen savaşmadan, zekası ile Candar Bey'in ve Karesi Bey'in yurtlarını ele geçirmeyi başarmıştı. Osman Bey'in idaresinde olan yurtları da almak için yine zekasını kullanıp Osman Bey'in oğullara biat etmesini sağlamaya çalışacaktır. Naiman, Valide İsmihan Sultan'ın ordugahından sonra İnegöl Kalesi'ne Olaf'ın yanına gidecektir. Naiman'ın gelmesiyle şaşkına dönen Olaf, Naiman'ın emrine girip Osman Bey'i güçsüzleştirmek için hamlelerini yapmaya başlayacaklardır. İlk olarak Turgut Bey üzerinden Osman Bey'e darbe vurmak isteseler de kalede casusluk yapan Cerkutay sayesinde Turgut Bey, kurulan tuzaklardan kurtulacaktır. Ancak Olaf Osman Bey'in oğlu Orhan'ı zehirlediğini ve panzehirin kendisinde olduğunu Naiman'a söyleyecektir. Bu defa Naiman bizzat kendisi Kayı Obası'na giderek Osman Bey'in Moğolların hükmü altına girmesine karşılık oğlu Orhan'ı iyileştireceğini söyleyecektir. Osman Bey, hepimizin tahmin ettiği gibi, ailemin, oğlumun hayatı söz konusu olsa dahi biz Türkler Moğollara biat etmeyiz diyecektir. Osman Bey'in Orhan'ın iyileşmesi için, Bala Hatun sayesinde elinde Firik gibi büyük bir kozu vardır. Kuruluş Osman gelecek bölümde neler olacağı hakkında yapacağımız bir sonraki analiz videolarımızı kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayınız.